i lau faafofogaaga i lenei Usimea le faafofoga o tala i tala tomua ngā leoleo i le maliu o le pepe vane i le falemai i Te Kuiti ua le iloa se isi. Fomai i lea aso e le i mafai ona ola. Ae i uluai agatuga i lona tino, leoleo e le o ni manuaga lave faafuasei. Ua au o le atalii 10 masina o se isi le oti, ma o le tagata o lo latou aiga o le tamaitiiti. O le fati o lea na amata i ai le o le Aso Toonai, a o ia talosaga mai ai foi ma leoleo isi faamatalaga faatatau i le 10 masina e mai ai foi tagata Te Kuiti o taulaga ma fesiligia iga a o ia i le vaiaso. Ua toe faaopoopo le isi ona maua le fesoasoani o i latou na aveesea ona o lologa i Aukilani i le tausaga talu. Since nei na tuu e uma i le faitai, o lea ua toe e faaauau ai pea ona maua e ana fale. E toe i le faaiuga pe mafai, o lea ua savali le 2 tausaga le afā ma e tusa ma le tau fale o aiga i Aukilani o le mautinoa. Pe agavaa le Malo ma le pulega nuu. Aafia e le o faigofie le tuna. Lea e le o toe nofo o nonofo ai i le taimi nei. O le faaiuga foi o le masina loa le tonu e iloiloga a le pule faaleagaina. Peitai o le tausaga a sau. Ua mo news, ua umi tele le tausaga fou ma ua lagona mai foi le fesoasoani le olo mai accommodation assistance toe faaumiumi o le taimi o mafai ona totogi uma ai. A o faaauau ai pea te i le vao junior doctors. O lea ua fai mai fo galuega tai 15 na i ma Aso Sa. O le 6 Iuni e amata le junior doctors e li tai 15 itula pe le Aso Sa ma o le aso tai 8 itula i le aso. O taua o resident doctors le tai 70 itula ma e le lelei mo fomai. Taua i ripoti a le i lau faafofogaaga i lenei Usimea le faafofoga o tala i tala tomua ngā leoleo i le maliu o le pepe vane i le falemai i Te Kuiti ua le iloa se isi. Fomai i lea aso e le i mafai ona ola. Ae i uluai agatuga i lona tino, leoleo e le o ni manuaga lave faafuasei. Ua au o le atalii 10 masina o se isi le oti, ma o le tagata o lo latou aiga o le tamaitiiti. O le fati o lea na amata i ai le o le Aso Toonai, a o ia talosaga mai ai foi ma leoleo isi faamatalaga faatatau i le 10 masina e mai ai foi tagata Te Kuiti o taulaga ma fesiligia iga a o ia i le vaiaso. Ua toe faaopoopo le isi ona maua le fesoasoani o i latou na aveesea ona o lologa i Aukilani i le tausaga talu. Since nei na tuu e uma i le faitai, o lea ua toe e faaauau ai pea ona maua e ana fale. E toe i le faaiuga pe mafai, o lea ua savali le 2 tausaga le afā ma e tusa ma le tau fale o aiga i Aukilani o le mautinoa. Pe agavaa le Malo ma le pulega nuu. Aafia e le o faigofie le tuna. Lea e le o toe nofo o nonofo ai i le taimi nei. O le faaiuga foi o le masina loa le tonu e iloiloga a le pule faaleagaina. Peitai o le tausaga a sau. Ua mo news, ua umi tele le tausaga fou ma ua lagona mai foi le fesoasoani le olo mai accommodation assistance toe faaumiumi o le taimi o mafai ona totogi uma ai. A o faaauau ai pea te i le vao junior doctors. O lea ua fai mai fo galuega tai 15 na i ma Aso Sa. O le 6 Iuni e amata le junior doctors e li tai 15 itula pe le Aso Sa ma o le aso tai 8 itula i le aso. O taua o resident doctors le tai 70 itula ma e le lelei mo fomai. Taua i ripoti a le Health New Zealand i le tali mai mai e le o taliaina Human Relations Authority e te o loo faia pea nei se i sui le ofo fou o totogi. O sifi faigaluega i fai i le maea o te te e 3 le Iuni ona lava ma taiala o loo lima tai junior doctors. Ta ma Aukilani na maua atu i le tui tulou ma o loo leoleo i lenei mataupu. Na maua i le fale i Papatoetoe o le 9 i le po le Aso Toonai ai i le falemai Middlemore. Ua faasolosolo manuia ma ni ma le ua aafia o leo. O le mataupu lenei na i lea po faapea ai ma le fesana tapunia ai ma le auala ega. O le aso ananafi e soega i le fale lea na alia. Ma tala faaiga gaoi i saute o tai leoleo e aofia ai ona mamate mamoe e 4 i le aso 19 o Me le avale agai i mamoe i toto mamate ai mamoe e 4. Foi i le aso 25 o le vaiaso toe faale mamoe ma isi pa i le vao Dunedin ma Invercargill ua valaau mai ai leoleo i nisi faamatalaga e o tala nala re amataga o le vaiaso. Ou te fa